Bismillahirrahmanirrahim. Sayğılı vatandaşlar, aziz qardaşlarım! Bugün bütün İslâm aleminiñ büyük bir bayramıdır, Qurban bayramı. Elbet, Qurban bayramı bizlere, musulmanlar içün çoq uzaqtan gelen bir bayramdır. Ta İbrahim aleyhisselâmdan bugün bizim künümüze kelinceye qadar kütülip gelen bir büyük bir musulmanlarıñ bayramıdır. Qurban bayramı, elbette ki, Allaha daa yaqın olmaq, kendimizin ibadetlerimizi, çaldığımız, kestigimiz qurbanlarımızı Allah rizası içün Bismillahi Allahu Ekber diye qurbanlarımızı çalayıq. Elbette ki, bizim çaldığımız qurbanlarımızın etleri, qanı, yünü Allaha ulaşmaz, amma ulaşacaq tek bizim taqvamız, bizim niyetimiz, ettigimiz ibadetimiz. Ta atalarımızdan gelen bayramımızı, elbette ki, doğru, keregi kibi, usuluna köre, dinimize köre o qurbanlarımızı çalmaq boynumızıñ borcudır. Allahü Teala bizlere veren bu ibadeti, elbette ki, yerine ketiren ve ketirmek isteyen musulmanlardan eylesin. Çünki insanlar, her kes, yapamayanlar da vardır, amma çoq zengin olanlar da vardır. Elbette ki, bizim yapacağımız, zengin olanlar qurbanlarını çalar, insanlara dağıtırlar, insanlar da, olmayanlar ondan faydalanır, o rızıqtan, o etlerden yerler, qorantalarından birlik-beraberlikte bayramı olar da sezerler. Aziz qardaşlarım, bayram demek, musulmanlar içün, bizler içün, bütün insaniyet içün barışmaq, qucaqlaşmaq, sevişmektir ve bir-birlerimizi af etmek, bağışlamaq demektir. Bu bayram fırsantı, elbette ki, her bir qorantalar arasında, insanlar arasında darğınlıq olur, añlaşılmamazlıqlar ola bilir. Hem de hatta-hatta bugün bizim halqımıznıñ arasında bu pek sıq olan bir şeydir. Ben milletimize bunı söylemek isterim ki, bu bayram büyük bir fırsanttır. Yılda eki bayramımız var. Bu bayram büyük bir fırsanttır ki, bir-birlerini af etmek, bir-birimiznen barışmaq, bir-birini bağışlamaq bizim içün büyük bir fırsanttır. İşte bu fırsantı qaçırmadan olmaz ya da olur ya da kelecek bayrama hiç qaldırmañız ki, bugün bu bayramda her kes darğınlar bir-birlerini af etsin, bağışlamaq Allah içün bu işi yapmamız gerekir. Allah hepimize birlik, beraberlik, mabetlik versin ve türlü-türlü fesatlardan, fitne-fesatlardan bizleri qorçalasın. Elbette ki, ben hiç inanmaq bile istemem ki, bir musulman, bir Qırımda yaşayan bir insan kendiniñ yaşadığı mekânına, yaşayan toplumıñ içine ihanet eter diye asla inanacağım gelmey ve inanmam. İşte bizler aqıllı, düzgün, doğru kören, doğru añlayan ve doğrusını qonuşan adaletli bir toplum, millet olaraq Allah bizlere her zaman ögümüzü açıq eylesin ve birlik-beraberlikten ayırmasın. Qurban bayramı bütün İslam alemine, bütün müsülmanlara hayırlı mübarek olsun diyecem, hayırlara vesile olsun diyecem ve ögümüzdeki milletimizin ve insaniyetin nasıl bir amacı var eken, o amaclarına erişmek içün Allah qolaylıqlar versin, qolay ketirsin ve bayram hepimize hayırlı mübarek olsun.